Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset, te seryetay ita alawas, anapaulwan. Pagrebangan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay akanayon ka arumora kadwam dayjay a babaero a driver. Napan kami nga rod nag-date. Aganad kay jay a driver. Ado kanun ti pinasangit dayjay. Saan mo ko mga ipalubos as ikamat ti agsangit? Apay ko mga agsangit na. Nagsapata nga ay ayatan na kano. Kasta akmat kan kwa na. Kasta dagiti babaero. Isa patada amin ang mabalinda nga isa pata. Ngam inton nakakita da iti sa bali, baybay andakan. Ay nasaan to ang mapasamak dayta? Agpanunot ka kumaan na laing. Sapay nagungot ni nanang mo. Amangan no anya ti aramidan na ken ka. Manipod ubi nga. Kas jay nanday jay anaungot. Itatadakkelakon, maaramid ko matenti kay kayat ko. Sapay ada imbatim nga anak mo ken ni nanang mo. No nga ibaga na nga alam ti anak mo. Kasanon. Saan ka pa asumrak kita? Inta pa igpasyari di balay mi. Mabainak amapan ije balayo. Itintulangan sa baling aldaw ti panagpasyerta. Adda na panandag iti dadakkel ko. Awan mat dagiti kakabsat ko. Taddan bukod da balay. Siya lang ti adda ije balay. Agpaiso? Awan tao ije balayo? Agpaiso. O sige nga rod. Tapno makapasyarak mat ije balayo. Dagasan ka nga rod inton madamdama ah. Itulod ko pa dagiti pasaheros ko sakbay amapanta. Adda ngamin mang sublat iti jeep nga iman maneho. Areglado. Sige, orayan ka dito Manny. Manon nga aldaw ang naglangan kay iti restaurant. Ay naagungot ni boss. Bayam nga agungat. Nagado ang mabalin nga umalisan a restaurant. Ay, mas daawak man ken ka. Saan ka masayangan iti trabaho? Ay, may mayat dito'y tanasing pati amo. At dapat itadda abonos no adu ti customer. Ay, jakmat nga rod mapagkadkadan ni Manny no iso ti mga awis kanya. Ay, nako. Ni manan Manny a driver a sweet lover? Sweet at talaga ni Manny. Awan makaartap iti kinasweet na. Ay na. Kastalaang ita. Ang agbayag. Ay. Jaklamon. Saan nga agnanayon a sweet dayjay? Ay, baka into nagangay. Agbalin ang napait. Nadamag ko akanayon kakano nga aglangan iti trabaho. Nalipatam samat nga adda anak mo nga imbatim kanya. Iso nga rod anagawid nanang tainggatangak iti masapsapol na. Kanayon akurang tiit-ited mo. Apay ngamin nga impalubos mo anaganak ka nga awan pa'y asawam. Suron kon. Kat, jakmat ni namnama apanawan naktiawanan bain alalaki. Amangan no adamanin sa bali alalakay apag mamauyungam. Saan ita, nanang? Mapagtalkan ti karelasyon ko ita. Ay, di ka agar-aramid. No agpas ngay ka manen abalasang, pagtalawan ka ditoy, kat saan kan agpakpakita kanyak. Saan, nanang? Sa anak nga aganak abalasang. Ay, sapay nagrigat nga awiran ti anak mo, ta sumanangit mo nga rod. Ay, unay lakit din aya. Apay akanayon ka nga aglaladot. Ay na. Kasla ka na laylay asabong. Madlaw ko ngamin ako may kaya kay kanyak ni Manny. Oy, daytan jay kun kunak. Ang mga nuag pukaw day jay amani. Tanalpasan ti mini-mini. Anya amini-mini ako namat. Ay na, amumon ti kayat ko asawan. Ang mga nuad damanan iba tinaken ka, apakalaglagi pamken kwa na. Day takot nga ron. Hoy, Diyos ko day. Kasano itan? Ay, day tatay kunak. Apait, kalpasan ti sweet. Anya ti aramida. Hoy, ibaga makan ni Manny, anagbunga ti kinalanggong yo. Tapno takderan na, tinaramid na. Sige, inakbirukan.
Taibagakan ko na ti kasasaad ko. Uy, rumbang lang Agkalay sa kayo, sakbay a dumakkel ti tiyan mo. Nakitkitam ka din ni Manny. Saan man? Mas dawak nga ron. Apay ajak mo tan makitkita. Masapol nga kita kami. Tapno ibagakan ko na nagbunga ti inaramid mi. Kayat mo asawan? Masikog ka manan? Day tangarod kat. Ngamjak matan makontak ni Manny. Apay adi ka payla na didegra. Naanakan ka lang arudan? Nagtalag ka manan iti sabali a lalaki? Nagkarimat ngamin adinak baybayan. Ay, naglaka kang agtaltalag. Kasano itan no di na ka manan ikalaysa? Kasanon tumanan ti anak mo? Ay, mapanak iji balayda. Masapol nga ibagak ang masikuga kon. Masapol nga ikalay sa anak, Manny. Masikuga kon. Anya? Awan ti nagtulagan ta nga ikasar ka. Saan ka di nga imbagam nga yayatan na? Ay ayaten ka. Ngam saan kumot nga imbaga nga kalay sata. Nga masikuga kon. Kasano akon? Mga no saan matasak ti ama dayta si kugma. Anay ko? Kasano kumasaan na si Katyama? Agsikugak ayan no awan kamang sikugan niya. Pumanaw ka man pailang dito balay mi. No sumangpet dagiti kadakkel ko. Isuda ti mang papanaw ka na. Apay ngamin nga intulok mo nagsikog ka. Bakit? Awan samot asawa jay may sa aborder ta. Nga maapay akas lamasikog. Day tangarod kat. Naganak ka numanan day di abalasang. Ita masikog manan. Dilakit na didigran. Apay ang nagpasikog manen. Katawan mo't nga rod asawa na. No aganak, kasano nga rod ang makabayad iti abang na. Sigurado asana na makabayad. San mo ta na makatrabaho tan Dakkelan ti tiyan na. Pilitat ko masingiran ngam nagpakpakaasimat. No kasla kadagiti daduma, papanawin da ti sana makabayad a borders da. Di pa awan pagyananan. Kakaasi nga rod ti itsura na. Nagdakkel ti tiyan na. Amang ano singin ti iyanak na. Amang ano talaga lang nga dakkel ti tiyan na ngagsiko. No sa anak nga imay dito'y kaserayo. Diyak maamuan ang masikog kagayam. Gusto nanang. Di na kuman kabilan. Marigata nak ngagkutita nagdakkel nga minen ti tiyan ko. Anyat klasem a babae. Naganak ka lang arudan ngawan asawam. Ita, nagpasikog ka manan. Jakmat ni namnama at talikodan nak ti aking putot, nanang. Saan kan nga agaw awid ija balay? Diyak kaya ti agawir manan ni ti anak mo. Hay, makamo ka! Di na kon ibibiyang! Singiran ka kuma. Ngam-amo ka di ka nakatrabaho. Gapo iti kinadakkelan day tatyan mo. Pasensya kayo, nana. Awan pa'y pagbayad ko. Diyak makatrabaho. Kasano ka itan? Kapungtot na kapayan ti inam. Nangag ko ti imbaga na kan kaitay. Day tangarod, nana. Pangaasiyo ko ma. Tidak pa'y papanawan dito'y ababanga ka kwarto, nana. Anya pa'y ngay no di kasta. Ngam nagasat ka, tada anak mo. Ngam siyak, mano atawan min. Ngam awan anak mi iti asawak. Nana. Amom, adadagiti tao akayat na ti agsikog. Ngam, di damot agsikog. Siyak ajak kaya ti agsikog. Naglakaak ngagsikog. Anya ka diti pampanunutem. Itay pa'y ang nakaululimak ka. Nagsarita kami itay ka ni Jonalyn. Naibaga na adi na kayat ti agsikog. Ngam, nagsikog mat. Siyak mat, akayat ko kumati agsikog idi. Sa anak mat ang nagsiksikog. Ay, nagmayat ko man wad nang agpaiso anak ta niya. Nga uray may salaeng. Day tangarod ti paglidayak lakay. Kailiw ko unay ti anak. Angem, mabalinta mo ti agampon iti ubing. Ado di ta ti mabalinta nga ampunan. Kayat nga ta ni Jonalyn nga ipaampun ti anak na.
Masapul nga idalan iti umno a proseso. Kadwa aksa ni Jonalyn, tamapan kami ti doktor. Masapul ang maamuak no babae, wano lalaki ti anak na. Hadagan ka dayta. Noan niya ti kunam, kasarita ta ni Jonalyn, tampunen ta ti ipasngay na ang anak na. Kaya't mo ka di asyak ti makaammo iti panaganak mo, ngam ampunag to ti anak mo. Kaya't ko launay, anana. Amok ngamin ajak tumit la maisakad ti anak ko. Noawan mat katakunay-nay ko iti biyang. Siyak makaammo iti amin. Inta nga ron agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta, no babae, wano lalaki ti ipasngay mo. Umanugot ak, nana. Agyaman akada kayo. Awan ngamin sa bali apang namnamaak. Aramidon mi dayto iti asawak, gapo iti ubing. Kaya't mi ada kami kumati mangampon. Umanugot ak, nana. Amok anasaya at ti masakbayan ti ubing iti sidong yo. Singin ka no ti sikog mo, Jonalyn. Dua a babae. May salaang ti ampunan ni. Tanarigat ti agawir iti dua nga ubing. May salaang, nana. Mabalin ka ding ampunan nyo idado. Marigatanak ang mga wir iti dua nga ubing. Iso amay salaang. Dawatek akabayatan asa anak pa'y ang makatrabaho. Ikandak pa iti basit agatad. Tawan pagbiag ko. Tadyak pa'y makatrabaho, nana. Uwan tapno saan nga agbalin amal noris ti anak mo? Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ko, nana. Tapno sigurado ang nasalun at to ti anak mo. Kanayon kaamangan iti nasustansya. Tapno nasalun at met dagiti ubing. Ipadawat mo, tibukod mo nga anak. Praktikalak lang. May mayat ti biyag na iti sidong ti landlady tayo ngam iti siya. Singin ka no ti anak mo, iso nga ipadawat mo ti maysa. Anya ti klasim nga inatay padawat mo, tibukod mo nga anak. Agbyag ka di ti ubing iti sidong ko. Kat amumot ti kasasaad ko iti biyag. Kan may sa, jak makaanos nga agaw-awir iti ubing. Apay nga rod nagpasikog ka, numasadot ka nga agawer. Jak mat nga rod among agsikugang. Saan anasayat day ta nga aramid mo. Ti anak, kat saan arumbang nga ipadawat. Amok amay mayat to ti biyag na iti pangtedak. Kan may sa, nagrigat ti agawir iti ubing. Saan ka kumaan nagpasikog? Ano kasadot mo ti agawer? Lola, apay ka di adyakon makitkita ni Mami. Lipatemon ni mamem. Siya kung ti makaamukan ka. Ay, dakos da dya tao. Apay adangkas ako nayo, Lola. Nasulpeng. Di na am mo ti dumngeg iti sao. Ay, bye-bye am day jay. Barang agnakam. Bareng agnakom? Awan ka dinakom na, Lola? Awan apulos tinakam na. Di na kan kayat. Isung adamanen sa bali nga anak na. Ay, apay adin akon kayat, Lola. Nasing putak mo. Day tati kam maliti inam. Ada napat patagngam si ka. Iso alipate mo. Ay, jakon kayat nga agdamag kapay maipapankan ko na, ah? Uwan, Lola. Da kayo matimasabat ko, Auntie Claire. Saan ka di ada kayo kan ni Mami? Di ako'y kuyog. Ayan na ka di. Ha? Ay, kwa, balasang ko. Jak matam mo ti ayan na. Agpaiso nga ti imbaga ni Lola, analipatan na kon ni Mami. Kasta ka di timbaga ni Lola, ang basang? Uwan, Auntie. Isu akagurak madton ni Mami. Insukat na kano iti sa bali.
Saan arumbang akaguram ni mamim? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.